Каумаһығыҙ. Быйыл 2023 ел Башҡортостан Республикаһы башлығы Рәли Хәбиров йәмғиәткә изге эштәр йылы дип иғлан иткән айҡанға Иске Аҡлай ауыл клубы Төлән фольклор ансамбле серле биҙәктәр дип аталған кис уттырыу йоласын тәҡдим итәбеҙ. Ошо серле биҙәктәрҙе суғыу өсөн ептәрҙе әҙерләү барышын һәм ауылыбыҙда буыннан-буынға күсеп килгән Сиразетдиновтар ғаиләһендә ҡала суғыу оҫталарын хаҡында һөйләп үтәбеҙ. Бына кис уттырырға ҡыҙҙарыбыҙ йыйылғандар ҙа инде. Йәне ҡыҙҙар, эштәребеҙ уң булһын, яр менән башлап ебәрәйек. Ике суҡыр күрмәҫен, икендегә етмәҫен. Урмандарға кергән ағастарым, кәкере килмәдер ки, кәкере килмәдер ки. Йөнөбөҙ быйыл бигерәк матур. Ҡарағыҙ әле, ерҙә күк йомшаҡ, һыуҙылып ҡына тора. Ҡарыҡтарыбыҙ бер сыҡҡан. Һарыҡ йөнө балаҫ өсөн бик яҡшы инде ул, Ләйлә. Ул уңмай ҙа, бер сөкөлләнмәй ҙә, файҙалы ла. Шулай инде, шулай менә бит. Бик матур йөн, бик матур. Йөн оҙон булғас менә иләүле, еңел. Иләнеп тора. Бына бит йөн яҡшы булғас, орсоғом да уйнап ҡына тора. Орсоғом үҙем аҡша бейеп кенә тора, сиртеп кенә ебәр. Эй, ҡыҙҙар, хәҙер ниндәй төҫтө алам тиһәң дә, магазиндарда тулып тора, төрлө төҫлө йөндәр һатыла. Элегерәк нисек буянылар икән матур төҫтәргә? Сабан япрағынан ҡыҙыл төҫтө буяғандар. Йәшел төҫ, ҡайын япрағы төҫө. Һары төҫтө, һуған ҡабығын ҡайнатып манғандар йөндәрҙе. Бына бит нинди сағыу төҫтәр сыҡҡан, нинди генә йәшел япраҡтан. Эй, ҡыҙҙар, Ағас япрағынан. элек беҙҙең инәйҙәр, ҡәйнәмдәр эшләп кенә ултырмағандар, йырлашып та ултырғандар. Йәне Миләүшә матур итеп йырлап ебәр оҙон көйгә. Боронғо йырларҙа ирек. Белмәнек. Ак сабата вағыйым, сабата башы ҡыйып, ҡырылып киткән ҡара мыйыҡ, нисек үбәрһең ҡыйып. Артмаҡ микән, йомшаҡ микән, йәмейемдең ҡулдары, салауат күпе
Sabata başı kıyıp, kırılıp gitken kara mıyık, nisi güveren kıyıp. Alpak miken, yımşak miken, yeni yeniden kulları, salavat küperi güvür. Babahan yolları. Aferin Miloş apay. Bik matur yıllarım. Oşu matur osalı balastardı uqqan kişiler bit bäxetli kişilerdir indi ol. Osalar bit ular, sağıl bidekler. Bugünkü güleşübüzde biz osalar turahında gına tugel, onu işlegen oşu bideklerdi barlıkka getirgen kişiler turahında da hüleybez. Buna yönderibid, yepteribid edir. Häzir balası ol. Sirlerin Zekir apay hilap öteyindi. Nisik balası. Yün edir bulgays. Gün əzir bulğaç qızlar edəgiz uzatırqa küseyik deyip. Ortadan işleyip. Әйе. Uzatırqa küseyik. Yepti uzatıp ötkəs, иңелек көрі аша өткәрәз мына көрі аша. Yüzde hiken kuzumunda. Tip kurhatırga həbə. Ana aşılay. Aşının arahından alabız. Bir yepti alabız aldağı körünən. İkincisinden alabız ikincisi körünən. Birincisinden alabız mana. Şundan aşağı alabız. Birinci yepti. Şundan hoň kılıç aşağı ötkärәbез. Kılıçtan hoň bir gıçagany gıtabız. İkincisi yepti alganda aşı ötkərilgən körü bu ýakda turup kala. İkincisi körünün ötkärəbез. Yaňyştyrga yaramay. Yaňyştyrga hogalmayýar. Mına şulay ikinci ýepde şulay alaýar. Ötkärәһiz. Biri oşa, birhin aldan, birhin artdan. Tagy şulay kılıç aşa ötkärәһiň anan bir gıçagany gıtaһaň. Uzatıp ötkәs, oşa ýerde hikan gözde, mına bolasty başlaýar. Mına biziň bunda bolas başlangan yeri qara, yer tüste qara yerde bir bazyan bilen başlangan. Bir bazyan mana bir bazyan. Şundan oň ýaktan barganda, oň ýak tebelderikke basabız, mana tebelderik ýepde alıştyryr üçin. Tebelderikke mana oň ýakka basabız. Hol ýaktan kelgende, oşa hola ýakka basabız da mana ýebebiz alışyna. Ýebebiz alışyna. Şoýa dip hogabız. Sitten biziň munda taw hekelteleri bar. Mana bir siri var. Sitte ýebe balastyň siti şylmahan üçin her wagtda mana dip goýam eken. İki ýepti oşulay dip uratyp alaýsyň bir tapgyr. Artyk anan gana ikincisi nege küsäň. Darşy küsäň. Oşulay hogarga. İki ýepti uratmahaň, mına ulan siti şyly beri balastyň. Ýepinde büthe mına например, ýep bütdi bit. Ýalgarga kerek. Mana şulay. 1-2 santimetr, iki ýep üskip elektirip, ikincisini uşlay ýalgaýbız. Balastyň iki ýagla bir türlü bolup syga mına. Oň ýagla, bol ýagla. İkisine bir türlü bolar. Şulay. Şulay dip ýalgap ýeberebiz. Tagına meheli. Kızlar, Nisetkiz. karagız äle ninde motor bidekler. Bigirek motor bidekleri balatlardan. Olay şu. Zekir apay şu bilekler nimeni oňnata ol? Bilekler indi ol burundan balas hukkan kişiler yerden, kökten, oydan, yıldızlardan hem üsimliklerden algandar. Şulay bit Zekir apay? Eýe. Balastardyň balas bilekleriniň mäganeleri ýeli. Türlühü özüniň tamgaha bar indi. Muna iki bazyan, kuş bazyan diýip atalar. Dim boýu uzurlary indi balar. Barıgla iki kuş bazyan, muna oşo üsmi işleri, koz tepeleri diýip etkenler.
уртала, батнус. Мына бер бадьян мынһы. Бер бадьян ике төрле һугыла. Бер генә төстән, можно даже бүтәһен бергә бер генә төстән дә һугыла. Ошулай да һугыла, и мына ситләтеп йөртеп тә һугыла. Ситләтеп йөртеп тә һугыла. Ә моныһы сулпы дип атала. Сулпы. Мына һыу тулганнары булары. Ситтән килгәне. Моныһы тюльпан. Тюльпан. Моныһы дүрт, ер шарының дүрт яғы. Дүрт яғы кыбыла. Моныһы мына ожмахтың 8 аскысы дип әйтәбез инде. Шунан геометрический фигуралар ситләтеп йөри. Моныһы тәкәмөгез, кушкар дип тә әйткәндәр, тәкәмөгез дип тә әйткәндәр. Мына моныһы бесей табаны дигәндәр. Борынгылар белеп эшләгән бит инде алар. Күп эшләгәннәр. Тоже уртага батнос, ә моныһы бесей табаны дигәннәр. Аны төрле төстән дә эшләргә буламы? Була төрле төстән, 7 төрле төс кәрәк баласка. Бер олы баласка 12 кадак йөн кәрәк, бәләкәй баласка 10 кадак. 30 грамм краска бер баласка. Моныһы ожмахтың 8 аскысы дип әйтәбез. Моныһы күбәләк. Шул безнең пока белгән узырларыбыз, дин буе узырлары мына ошылар инде. Анан тыш Асалы баластарды бит инде гел тантаналы байрамдарда куллангандар. Туйга барганда соналарга ябып алып баргандар. Әгәр дә туйда асалы баласы ябылган соналарда кунактар килә икән, ул инде абруйлы, затлы кунактар булып саналган. Ә инде өйдә тотынганда буй баластар тотынгандар. Бына буй баластың серләре менән безне Зөлфия бик Булатова таныштырып китә. Чөнки буй балас кына түгел, асалы балас та һуга ул. Буй баластың үзенең серләре айырым икән уның серләре. Баласты озатканда асалы баласка ептәр кулланһак, буй баласка инде йөнде озатабыз. Йөнде озатканда аркылыга уны мүктән иләнгән еп менән һәм шул мүктән иләнгән епте калак менән ныгытып бараһың. Асалы бала суккандагы күгүк тәбәлдериктәр бар. Унга басһаң бер төстө ныгытып куяһың. Қолға басаң, икенсе төстө ныгытып куяһың. Ана шул тәбәлдериккә басып, ныгыткан сакта асалы баластың тештәре килеп сыга. Бына шулай асалы баластарда, буй баластарда башкорт халкының йортын гына бидәп кенә калмаган, көндәлек тормышта ла кулланылган. Көндәлек тормышта иң көндәлек тормышта иң кәрәкле баластарның береһе булып, сепрәк баластар саналган. Элек материал, сепрәк материалдар бик булмаган сакта, уны етендән иләп, сүбәктән эшләгәннәр. Хәзер инде калган материалларны кулланып, төрле төстәр кулланып, сепрәк баластарда хугырга мөмкин. Сепрәк баластарды күмәк балалы
гаиләләрдә куллангандар. Сөнки уны йәергә лә еңел, йыуырга ла, таҙартырға ла еңел булган. Балаттар тураһында һүҙ сыҡҡас, серле биҙәктәр, аҫалар тураһында ғына һөйләп ҡалмайыҡ инде. Ошо балаттарҙы булдырыусы, аҫаларҙы һуғыусы оҫталар тураһында ла әйтеп китмәйенсә булмай. Шул оҫталарҙың араһында иң-иңдәре булып, беҙҙең ауылдың Нәсихә инәй Сиразетдинова торҙо. Нәсихә Мырҙагәрәй ҡыҙы Әлшәй районы Иҫке Аҡлай ауылында тыуып, шунда ғүмер кисергән. Нәсихә инәйҙе башҡорт ҡатын-ҡыҙының ысын Италуны тип әйтһәк тә яҙыҡ булмаҫ ине. Сөнки уның эшләмәгән эше булмаған. Сәксәген дә бешергән, ҡотон да ҡойған, балсығын да баҫҡан, сөгөлдөр ҙә утаған. Көндөгөн тауыҡ фермаһында эшләп, төндәрен, йоҡоларын ҡалдырып, шәм яҡтыһында бала туҡҡан. Сөнки 5 баланы аяҡҡа баҫтырырға кәрәк булған. Нәсихә Мырҙагәрәй ҡыҙы 96 йәшендә лә Балаҫ фестивалендә ҡатнашып, лайыҡлы баһаларға ия булды. Бына шул оҫта балаҫ һуғыусы Нәсихә инәйебеҙҙең ҡыҙы Зәкирә Хәлиулла ҡыҙы әсәнән күргән тун бескән дигән мәҡәлгә ярашлы уның эшен дауам итә. Ул гран-приға лайыҡ булдым тип бер ваҡытта ла маһайып ултырғанын күргәнебеҙ юҡ. Хәҙер инде халыҡ остазы исеменә лайыҡ булғас та, ул балаҫ серҙәрен тырышыбыраҡ өйрәнә. Теләгәндәргә шул серҙәрҙе өйрәтә. Һәр бер Аҡлай ҡыҙының һандығында Нәсихә инәй һуҡҡан балаҫ бирнә булып һаҡланған. Урыны озмаҡта булһа инде Нәсихә инәйем. Нәсихә инәйнең бәләкәй ҡыҙы Зөлфиә апай Бикбулатова быйыл 2023 йылда балаҫ һуғыу оҫталары фестивалендә, Буаттарға бәйләп фестивалендә гран-при яуланы. Ул төрлө сәйләнәрҙән төрлө биҙәктәр эшләй. Йорто гөл үҫтерергә ярата. Йорто тулы гөл. Аңа килеп керсәң, яҡты. Бар эшкә дә өлгөрә. Закира апайҙың 2 ҡыҙы ла балаҫ һуғыу оҫталыҡ серҙәрен беләләр. Аның ейәне Артем һәм ейәнсәре Кристина ла балаҫ һуғыу конкурсларында ҡатнашып, дипломдар алалар. Ә бөгөн беҙҙең кис утырыуҙа Нәсихә инәйебеҙҙең ейәнсәре Гөлйемеш сепрәк балаҫ һуғыу серҙәрен өйрәнә. Ошо хикмәтле
йомғақты, құяштай янып тұрған йомғағыбызды балаларыбызға бирәбез. Тормыш юлыгыз ошы йомғақтағы ептей тигез. Һикәлтәһеҙ, фатихалы һәм тылсымлы булһын. Ошы ептәр быуындарды быуындарға бәйләһен, буаттарды буаттарға бәйләһен. Рәхмәт, инәй. Аллы гөлле бала